Jõu, täna räägin ma loo, mis minu arvates on üpris hullumeelne, mitte otseses mõttes hullumeelne, vaid see räägib hullust füüsilisest väljakutsest. Oli 2015 aasta juuli ja tollel ajal meeldis mulle ja mõnele mu sõbrale sooritada erinevaid füüsilisi väljakutseid. Ja ühel päeval rääkis mu üks sõpradest, kutsume teda Tommiks, et ta tahaks proovida kõndida teise linna ja tagasi. See linn, kuhu ta kõndida tahtis, asus 26 kilomeetri kaugusel, nii et kokku oleks see olnud 52 kilomeetrine teekond. Aga kuna me kumbki polnud nii pikka teekonda varem jalgsi läbinud, siis me mõtlesime, et teeks väikse proovitiiru. Kuna mu üks teine hea sõber elas linnast 10 kilomeetri kaugusel ja ma olin sinna varem rattaga sõitnud, siis see tundus selline korralik distants proovimiseks. Niisiis ühel päeval hakkasimegi lihtsalt Tommiga astuma. Esimesed 10 kilomeetrit tundusid väga lihtsad. Kui me sõbra poole jõudsime, siis rääkisime selle sõbraga veits ja tema arvates oli juba see, et me tema poole ja tagasi kõnnime suht hullumeelne. Ja kui ta kuulis, et me tahame lähipäeval teha üle 50 kilomeetrise teekonna, siis ta ütles põhimõtteliselt seda, et kes normaalne inimene teeb selliseid asju lõbu pärast. Igastahes kõndisime sealt siis veel 10 kilomeetrit koju ja kuna see 20 kilomeetrine ring ei tundunud eriti raske, siis me tahtsime juba ülejärgmisel päeval teha selle suurema väljakutse ära. Et see oleks siis tõeline väljakutse, siis me otsustasime mõlemad võtta selga veel 10 kilo raskuseks. Järgmine päev läks mööda, oligi käes väljakutse päev. Pakkisin siis oma seljakotti 10 kilo raskuseks ja panin jalga oma vaba ja jalatsid, kuna need olid mu kõige mugavamad kossid üldse. Plus ma olin nende kossidega ilmselt juba 100 kilomeetreid läbinud. Ei olnud mingit probleemi tekkinud ja ma mõtlesin, et need on kõige paremad millega minna. Me saime Tommiga kokku kell 9 ja hakkasime siis kõndima. Esimesed 26 kilomeetrit läksid mega kiirelt ja sujuvalt. Tee peal sai igasuguseid asju rääkida ja ilm oli ka mega ilus. Selles linnas siis tegime 2-tunnise pausi, sõime pitsat ja istusime, kuni me saime. Ja siis oli aeg lõpuks tagasi hakata minema. Kui me olime tagasi teel umbes poole ära käinud, siis kohtasime ühte sõbralikku teetöölist, kes küsis, kus me tuleme ja kuhu me läheme. Rääksime talle siis oma väljakutsest ja ta ütles, et me oleme hullud ja pakkus, et ta võib meid ära viia, aga väga ei taha poolel jätta seda asja. Viimased 10 kilomeetrit sellest väljakutsest olid kõige raskemad. Esiteks soonisid seljakoti sangad täiega õlgu ja Tommil hakkasid jalatsid ka veel hõõruma ja me tegime põhimõtteliselt igas bussipeatuses, mis maantel oli, tegime pausi. Igastahes me tegime selle väljakutse ära, kodus oli trepist raske üles minna, aga ma imestan, et järgmisel päeval jalad põhimõtteliselt ei annud üldse tunda. Kogu see trip võttis kokku aega 13 tundi, sellest veidi üle 11 tunni oli tuim jalutamine. Mis on veel naljakas on see, et mitmed peretuttavad nägid meid kõndimas ja vahepeal pereüritustel või kokkusaamistel mainitakse ikka veel seda. Kas ma teeksin seda uuesti? Ma arvan, et ma isegi teeksin seda uuesti. Ilma raskuste ja heade jalatsitega tegelikult see oleks isegi üpris nauditav. Kui sulle meeldis see lugu, viska like, viska subscribe, jäta komment ja näeme juba järgmises loos. Davai!